Hai ripengrang, rimchaksoa angni gitalgipa vlog-ona, indakeming da·alde na·simangna anga mingsa update-ko on·atenga. Saoba ia gariko nanggipa donggenchim ong·ode, ta·rakkale sandiatbo. Damde bang·ja, 40,000 mangmang palatenga. Aro lekkarangde fail ong·aha ne. Lekkarangde fail ong·jok, unigimin anga 40,000 palatenga. Indakeming bang·a bang·gijade komiatgen, na·simang ra·a ong·ode. Mainanoba iako jakkalgipa mande dongja aro mingsa plus bi·sa skul re·giparangna scooty ra·e on·animina palatenga ne. Angnide ong·ja, angni ong·jaoba angni gitan ong·aia, mainanoba ua angni mandeni abipani garisa. Noko me·asa dongjani gimin bia palatengana. Indakeming na·a jenaba palatbo inani gimin anga palatenga. Damkoba bichimabana nangjawa, angan jedakeba maibae on·ataigen mo. Bang·a bang·gija komiatkugen, 40,000-niko 40,000 bebede palatjawa mo. Indakeming na·simang niangbo, hai niangna gariko. Ian garide ong·a, garini condition-de damni kri ong·a, damni kri ong·a iano. Unian anga damkoba komie on·atenga. Aro unoniko na·songna baibai dongjawa. Komiatkugen bang·a bang·gijade. Garini kride, ian damni kride garide ong·aenga, ong·ade. Aro da jakkalenga, da·o driver dongjani giminsa iako donaenga. Mijalmini salmangmangba jakkala iako. Indakeming na·simang nanggenchim ong·ode, ta·rakkale contact ka·atpabo. Jedakode gipin skangode man·jawaha. Indakeming na·simang gariko nikangahaba mo, ian gari ong·a. Indakeming na·simangna ian gariko mesokatjok. Garide Assam number ong·a, number plate-de. Lekkarangde dongenga tip-top indiba lekkarangsa fail ong·jok mo. Original gimikan dongenga lekkarangde. Indakeming na·simang ra·na sikgenchim ong·ode ta·rakkale comment ka·bo. Anga na·simangna comment-o contact number-ko on·atgen. Indakemingna biapde Williamnagar Dorengkegri songo ong·a. Iarangsan da·alni vlog-de.